Sile, a hmaisa bik ah hi vekin tikcu le caan ṭha sunglawi zet in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Tuiṭum khalah hi Elohim's Vision Ministries feh tlangin Pathian thuthang ṭha thutak sim le phuang thei dingin kan nunnak i lam in hruai leh sal i, hi vek i lam in hruaitu Pathian hnenah tam zet lungawinak kan neih thu run tarlang ka duh a si. Culen, tuisun ni i Pathian thuthang ṭha thutak kan ngai ding i, kan sim ding i, kan ṭhumawknak Salm number 61, cang 1nak ihsin cang 8nak tiang kha a huap ding i, cumi ah cang 1nak le cang 2nak vialte kha ka run siar ding. Salm number 61, cang 1nak le cang 2nak kha ka run siar ding. Maw Pathian, ka aunak ngaithla aw, ka thlacamnak lamah na hna thong aw. Ka thin a pit tuk tikah leilung deng ihsin ka lo ko. Keimah hnak ih a sang sawnmi lungpi lamah i hruai aw. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh. Hitawk hmunah David ih dinhmun hi kan zoh tlang ding ih, hitawk hmunah David hi kan zoh a si len, himi Salm number 61 a ngannak hi a fapa Absalom in a lal tokham a tonak hmun ihsin lon duh ruangah a pa David hi thah a tum ih, cuih ruangah David siangpahrang hi a fapa ṭih ah Jordan tiva kap lam ti ralkhat lamah, nelrawn ramcar lamah khan a nunnak hrangah relh in khua a sak rero lai caan ah, cumi caan ih Pathian a tonnak, asilole Pathian a biaknak, Pathian hnenih thla a camnak a si. Curuangah kan thupi ding cu Pathian ih kumkhua kilvennak, Pathian ih kilvennak, Pathian ih humhimnak a hngetkhohzia timi thu kan zoh tlang ding a si. Thlacamnak tawite ka rak nei ta ding. Duhdawtnak le zaangfahnak thawn a khatmi Pathian Bawipa, tuisun ni ah na zaangfahnak in coter ih, boruak ṭha lo le kan ram dinhmun ṭha lo rero lai caan ah Bawipa, na thuthang ṭha hitivek te zawngin sim le phuang thei ding khalin kan nunnak lam in hruai ih, tuisun ni ah Bawipa, nangmah kan lo, na thu kan sim kan phuannak hrangah Bawipa kan Pathian, kan nunnak nangmah in a ṭha bik in lam in hruai, na zaangfahnak in coter ih, tuisun ni thuthang ṭha kan sim dingmi le kan phuan dingmi a rak ngai ih, Bawipa, Pathian thu caknak le hiarnak, halnak thawi a rak ngaitu mipi zate hnenah Thlarau Thianghlim Pathian in hna na ṭuan ih, thuthang ṭha hmangin Bawipa an thlarau nun a cawm ih, na thuthang ṭha hmangin ralmuannak, hnangam daihnak an don ih an co theinak ding hrangah nang in mal na sawm dingah na kut thianghlim ah kan nunnak le kan caan hmuahhmuah lo hlan in in rundamtu thosal Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Himi Salm hi a ropi zetmi a si. Bible, Salm dang, Salm cabu dang kan zoh khal a si, ropi zet hlirte an si ko. Cumi lakah himi Salm number 61 hi tu laitak fang ih kan ram boruak ih kan ton reromi ningṭih le thlaphang ih kan boruak kan pal reromi, kan pal reromi leilung, kan ton reromi boruak thawn a milawkmi tla a si ding tiah ka ruat. Hitawkah kan zoh sile siangpahrang rori a si vemi David tla hi mangbang le aanhai thinpit zetin BC laisan ah khan a rak um ve dah a si. Anih tla cu a fapa rori in that dingin, a fapa rori in a lal tokham long dingin a dawi lai caan a si. Curuangah David cu a thin a phang tuk, a mang a bang tuk, a thin a pit tuk. Cuih ruangah a nunnak hrangah Jordan tiva khat lampi ah cun nelrawn ramcar ah a nunnak hrangah a tlan a si. Hmun him ti ih a ruahnak ah a tlan ve a si. Culo a si ahcun Absalom, a fapa Absalom ih thah ding le a thuneihnak lon thluh ding kha a si. Curuangah a himnak hmun tiin hmun dangah a rak tlan, a rak relhmi kha a si. Cun cumi a mangbangnak thu, Pathian in i thlahthlam, Pathian in i run lo maw si, ziang ruangah ka parah hitivek ih harsatnak a thlengter, Pathian in a siang maw si, tiah mangbang aan hai zetin a um lai caan ah a si. Himi caan fangte ih himi Saam hi a nganmi a si. Ruah hi Saam hi kan zoh sile metaphor kan ti ke, thil pakhatkhat a langter duhnak hrangih a hmanmi ṭongkam silole ṭongfang asilole thilri, thil pakhatkhat hmangih a langtermi metaphor kha tam zet hitawk ah khan kan hmu thei ding a si. Saam number 61nak sungah hin. Curuangah Pathian hnenah a thinlung mangbang in thinpit ih a ummi kha Pathian hnenih a phuan thluhnak, Pathian hnenih a pharh thluhnak, Pathian hnenih Pathian a biaknak le Pathian hnenih bom a dilnak kha a si. Cang 1nak le cang 2nak kan zoh a si len kan rak siar vekin himi hi bomnak hrangih Pathian hnenih a ṭahhnawhmi a si. Hinah hin kan rak siar vekin hi Bawipa a cang thei si ahcun in bawm aw, zaangfah tein in bawm aw ti men si lo, thinlung zate sawrkhawm ṭheh in, sawmkhawm ṭheh in, thinlung takte in Pathian hnenih bom a dilnak, ṭahhnawh rori ih a dilnak, Pathian hnenih thla a camnak a si. Taktakte kan ti ahcun David siangpahrang hi a palace pi kha ngai duado si. A nufa pawl a tlanlen reronak, lal zet ih lal tohkham ih a tonak, a kiangkap thilri pawl, a kiang le kap pawl tiang khal kha a thinlung ah a um duado ding si. A inn lam a ngai tuk, a palace, a nandaw, a lal innpi kha a ngai tuk, a ngai duado ding ti hi minung a si vekin theih cia ruahsak theih a si. Curuangah a thanau tuk. Cumi laitak fangah zoha in bawmtu ding tiah Pathian hnenah bomnak a dil a si. Pathian in in hlat hmang maw, Pathian in in thlahthlam hmang maw tiah a ruat ih thinnau zetin leilung deng ahcun, leilung deng hmun ihsi in ti ih hitawk hmun ih kan hmuhmi kha si. Leilung deng ihsin ka lo ko a ti. A umnak kha niam tukin a ruat. Pathian asilole a ram, a lalnak hmun ihsin, a lalnak tohkham hmun ihsin hla zet a um. Niam zet ah a ruat aw, thanau zet le mangbang thinpit zetin a um a si ti hi a fiang a si. A taktakte ti ahcun a vung niam cuang a si lo. Leilung deng kawrpi ah a vung um a si cuang lo. Nelrawn ramcar, Jordan tiva khat lamah khan a ummi a si. Asinain a dinhmun, a thinlung ih a ruah, amah le mah a ruah awk dan kha thanau tukin, niam tuk le hla tukin Pathian umnak hmun ihsi in hla tuk ih um ah a ngai aw, a ruat aw a si. Cumi dinhmun ihsi cun Pathian hnenah bomnak a dil, Pathian hnenah a ṭahhnawh, Pathian hnenah thla a cammi kha a si. Na kan hmuhmi cu, "Ka thinlung hi a pit tuk," a ti. "My heart is overwhelmed." Ka thinlung a pit tuk. Ziangin sim a hnawhkhat ṭheh a si, mangbang in a um a si. Cuih ruangah ruahsannak a nei lo, thazaang khal a nei nawn lo, mangbang vansang in a um ṭheh a si. Ruahsannak a neih ding zat a nei nawn lo. A thinlung, a taksa, a zaten a na ṭheh, a na seksek ṭheh a si. Curuangah hi laitak fangah hin David hi doctor, doctor a ṭul a si. Tidamtu, hnangamnak petu, ticaktu a ṭul laitak fang a si. Cumi dinhmun, leilung deng kawr ihsin a ti. Cumi, himi dinhmun ihsin a sang sawnmi lungpi hmun ah cun i hruai aw, tiah Pathian hnenah thla a cam a si. Pathian mi pawl hi an maknak, an danglamnak cu an mangbang, an thinpit caan ah hmun dang an feh lo rengreng. Hmun dang an thleng lo. Pathian hnen thotho ah an tlu lut a si. Pathian an ko, Pathian an hlam thotho a si. Ziangruangah tile, cungnungbik Pathian in ziangkim a ti thei ti an nunnak ah an fiang. Pathian hi zovek Pathian a si ti an nunnak ah fiang tein an thei. An mangbang thinpit caan ah Pathian hnenah an tlu lut ringring thotho a si. A ropi tuk ka ti. The rock that is higher than, the rock that is higher. Keimah hnak ih, asilole a sangmi lungpi hmun ah cun i hruai aw, tiah a ti. Hinah David in a hmanmi hi lungpi timi hi a hmang. Baibal sung khalah beunak lungpi tiin, lungpi hi Baibal ca sungah kan hmuh tam zetmi thlisia, ruahsia, lungpi par ih inn sak ti vek pawl ṭongfang kha Baibal sungah kan hmu rero ding. Khami pawl kha kan zoh asile beunak lungpi, thlisia le ruahsia ih an nuai ciamco khal ih ṭhawn thei lomi hnget ṭhemṭhem ih a ummi lungpi cutawk hmun ah cun i hruai aw, tiah Pathian hnenah thla a camnak a si. Curuangah ṭahhnawh rori in Pathian hnenih a dilnak, a ngennak a si. Bomnak Pathian hnenah a dil a si. Cang 3nak ihsin cang 7nak ah kan zoh asile Pathian hnenah ziangtlukin a thinlung a hnget, Pathian ah ziangtlukin a ruahsannak, a thinlung, a nunnak pumhlum a ap timi hi fiangtein kan hmu thei. Khanah khan figures of speech kha kan hmu thei. Cang 3, cang 4nak ah khan kan hmu thei. Cumi cu ziang si ti len, "A shelter for me," tiah a ti. Ka himnak, asilole ka hngatawknak, in khamtu, ka ralthuam, ka ral thuam a si, kan ti ding maw? Beunak a si, tiah a ti. A nunnak ah hin, hi vek ih mangbang thlaphang ih a um lai caan ah hin, Pathian hi a beunak a si ti David hin a nunnak ah fiang tein a thei a si. Beunak a si, tiah a ti. Cuihsin, a pahnihnak ih kan hmuhmi ṭongfang cu, "A strong tower from the enemy," ti. Ral lak ihsi ih rak thlirnak tungsang, tower na a si, tiah a ti. Pathian kha khami dinhmun a ret. Ral pawl ih an siahsuah ban lo dingin, ral pawl ih an sim thei lo dingin, Pathian kha ral pawl connak, hmuhnak, hnaihnoktu pawl, a fapa Absalom ih a hnaihnok lai caan khal a fapa lak ihsin, cuvekin i siatsuah ding, cuvekin i ti, i hnaihnok ding timi fiangte a thlir theinak, a hmuh theinak hmun sang a si ti hi fiangten kan hmu a si. Cuvekin a Pathian, cuvekin kan Pathian hi David siangpahrang hin a rinsan thei a si. A pathumnak ah cun puanthlam. Puanthlam ah cun ziang si um, hmun thianghlim bik ah Pathian a rak ceng a si. Pathian a rak um a si. Cutawk hmun ah cun hmun thianghlim bik puithiam pawl in thawinak an va hlan ṭheu. Pathian an pannak ihsi, sualnak le mawhnak an neih lai caan khal ih an va pannak, an va luhhnawhnak hmun thianghlim bik a si. Tabernacle ah Pathian umnak hmun a si. Cutawk hmun ah cun Pathian, Israel miphun pawl in kum khat ah voikhat thawinak an va hlan ṭheu, puithiam hmangin. Pathian a tawi zawng in kan sim asile cu Pathian va naihnak a si. Pathian va pannak kha a si. Pathian an naih sinsin, Pathian a naih sinsin, Pathian naihnak hmun ah cun Pathian kha nai zetin a hmu a si. Nai zet, fiang zetin a hmu a si ti hi a fiang tuk. Ruangah kannih teh kan mangbang kan thinpih caan ah khuitawk ah ha kan pan ṭheu. Khuitawk hmun ah ha na thlen ṭheu. Khuitawk hmun na pan ṭheu. Zumtu pawl cun kan pannak ding hmun cu Pathian ah a si. Cun a pathumnak ah cun na thlazar hnuai ah a ti. Na thlazar hnuai ah a ti. Ziangkim, ziangkim hi Pathian thlazar hnuai ah a um ṭheh a si. Kan mangbangnak, kan thinharnak, kan lungawinak, kan riahsiatnak, kan thlaphannak ziangkim khal hi Pathian in a thei ṭheh a si. Pathian ih thlazar hnuai ah, Pathian ih siannak, Pathian ih theihnak tel loin kan tuar lo a si. A thlazar hnuai ah a ti. Pathian a naihzia hi, Pathian a sinak hi, hitawk hmun ah hin cuvek, cuvek, cuvek in tiin hinah phun li kan rak simmi, a shelter for me, ka himnak, ka beunak, ral lak ihsi ih tungsang, tower a si a ti. Cun puanthlam a ti. Cuihsin thlazar hnuai ah a ti. A thlazar hnuai ah, na thlazar hnuai ah a ti. Cuvekin Pathian hi David siangpahrang hin a hmuhmi a si. Ruangah Pathian ih ngaihsaknak, Pathian ih sinak hi a um hmun rori ah kumkhua ih kumkhua dinsuah a si theinak ding hrangah David khan thla a cam ih, cuih a thlacamnak hmun ahcun amai dinhmun kha le Pathian dinhmun kha fiangtein an tonawknak kha a si. Culen kan hmuh lehmi cu cang 8-nak sungah cutivek ih Pathian hnen ih thla a camnak, cuihsin Pathian ih sinak a dinhmun a thei awk fiang hngah hnu ahcun ziang a si tile, hinah kumkhua ih kumkhua in nangmai hnenah thangṭhatnak hla, na hmin thianghlim fak le cawimawi in kumkhua ka tikcu le ka caan ka hmang thlang ding a si, tiah Pathian hnenah thukamnak a tuah a si. Cu khal cu kar khat ah voi khat a ti si lo, thla khat ah voi khat a ti si lo, nitin te rori in, daily, nitin te rori in na hnenah thukamnak ka tuah ding a si, tiah a ti. Pathian ziangtlukun a lungawi ding, amai nun teh ziangtlukun a thla ngam ding, David nunnak kan zoh si le. Ruah nitin tein Pathian hnenah lungawi thu a sim, Pathian a fak a cawimawi si. Himi Pathian kan fak, Pathian kan thangṭhat kan timi cu Pathian in tuahsakmi, Pathian na hrangah a lo tuahsakmi ruangih Pathian hnenih lungawi thu kan simnak, Pathian kan thangṭhat, Pathian kan cawimawinak a si. Pathian kan hrangih in tuahsakmi kan theih lo ahcun Pathian hnenih Pathian faknak ding le Pathian lungawi thu simnak ding tla hi kan nunah a han ṭheu caan tampi. Pathian in kan hrangih in tuahsakmi, in kilvennak, in malsawmnak a siar thiamtu hrangah Pathian hnenih lungawi thu sim ding a tam deuhdeuh a si. Siar ding kan nei deuhdeuh a si. Cucu Pathian mi David siangpahrang ih nundan, umdan a si. A mangbang, a aanhai, a thlaphang, a ningṭih caan ah Pathian a ko, Pathian hnenah bomnak a dil, a ṭah rori in a ṭah hnawh a si. Cuvek nana cu Pathian daitein a um men thei lo. Pathian in a umnak, a himnak hmunah, culole a ral pawl khal a nehsak ih, a inn, a palace nandawpi ah hnangam tein a nun a hman le salnak khal kha kan hmu thei a si. Cuvekin tuihni ah kan ramah buainak, ningṭihnak, thlaphannak, ziangti zawng in si maw, kan parah harsatnak a thleng rero. Khawthimpi vekin kan ton rero mi lak ihsi khalin Pathian kan ko ih Pathian hnenah bomnak kan dil ih Pathian in daitein um lo, a kutcak in langter, in hmuhter ih Pathian ih sunlawinak, Pathian ih thilti theinak, Pathian ih ropitnak a cawimawi a hmufiangtu, Pathian a fak ih thangṭhattu kan si cio theinak ding hrangah Thuthangṭha kan simmi, kan phuanmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuah malsawmnak in peksak seh.